Nii, tere tulemast webinarile ja olen siin Liina ja Meriliniga ja suviruumist kindlasti on veel liitunud. Ja kui sa vaatad salvestust järgi, siis lihtsalt mõtle kaasa meiega, meie vestlusega, vasta enda peas küsimustele, kirjuta üles vastused ja vaata, kuhu need vastused siin viivad tegelikult. Nii. Ja me räägime praegu täna siis teadlikust äri kiirendamisest, mis see sisuliselt tähendab ja mille poolest nii-öelda see erineb traditsioonilisest ettevõtlusest, mis seda teadlikkus seal taga tähendab ja kuidas me oleme välja mõelnud sellise süsteemi, et me kõik kolmekesi oleme valmis äri kiirendamise protsessis inimestel olla toeks kõrval, sest et põhjus, miks inimesed äri kiirendamisega ei tegele, on see, et üksi tundub liiga hirmus. Aga koos on ägedam. Absoluutselt, pealegi see ei ole ka mitte võib-olla, ma tahaks öelda, et ettevõtlus võib olla ikkagi väga fun. Mänguline. Ja, väga mänguline. See võib olla väljakutseid, võib olla nagu omajagu. Ja kui sa oled täiesti üksi välja selles protsessis, see võib olla väga, see võib olla raske. Aga tegelikult, mis meie siin teemegi, me proovime nagu leida üles kõige kergema mooduse, kuidas oleks tegelikult nagu rõõm luua. Ja kui me vaatame nagu meediat ja asja, siis mulle tundub, et see on kõige ebapopulaarsem valik. Sest, ja see tundub nii absurdne. Ma ise vahepeal mõtlen selle peale ka, et nagu päriselt, et ma tean, et ettevõtlus on lihtne. Ta on mänguline, ta on äge. Iga kord, nagu mulle tundub, kui me vaatame ümber ringi, siis ettevõtluses tehakse kõige raskemat, ebamugavamat asja üldse. Aga oma olemuselt tegelikult on väga mänguline ja põnev mäng ja väga lihtsalt saab seda teha. Kui ma peas sa teed seda väga keeruliseks. Absoluutselt. Mul on hea näide kohe oma elust. Mul ettevõte seisis 5 aastat riiulis enne, kui ma julgesin sellega midagi peale hakata. Et see hirmu paralüüs või see, et kõik tundub nii keeruline, äkki ma teen valesti ja nii edasi, see eksimise hirm on tegelikult nagu nii suur. Jah, ja kui sa oled juba alustanud, siis on hästi keeruline seda fookust hoida just, sest ongi täpselt nii palju seda kõike, mis tundub nagu see kuidagi mataks nende all ära. Et kui tõesti hirm esiteks, et äkki ma teen valesti, mul on nii palju kohustusi, mul on nii palju asju teha, mis tõttu ongi hullult hea, kui sul on keegi, kes sind nagu läbi peab sellest kõigest. Ja, aga tutvustame inimestele ka. Ja, me vakkasime nii. Nii, tutvustage ennast. Inimesed mind juba teavad. Mina olen Merilin. Minu kõige tugevamad küljed hõlmavad endas siis müügitööd ja kõik, mis sellest puutub. Ma olen müügitööd oma elus teinud väga palju. Ma alustasin sisuliselt 6-aastasena. Ma arvan, et see oli 6-aastasena, see võis olla veel nooremalt. Sest mu ema oli ettevõtja ja siis ta oli turismibusinessis ja mina kunagi taskuraha ei saanud. See tuli välja teenida ja siis ma alustasin oma suurt ettevõtluskarjääri. Ma alustasin sellega, et ma müüsin Lahemaa puustnukkesi, siuksed väiksed puustnukud olid turistidele. Aga see läks edasi tegelikult niimoodi, et ma isegi kooli kõrvalt, meil oli maja kõrval üks putkast, ma elasin siukses külas, kus oli väga palju turiste käis. Siis kui teised tulid koolist ja läksid arvutimänge mängima või sõpradega hängima, siis mina läksin raha teenima. Et see on muidugi tegelikult natuke nagu emapiimaga kaasa tulnud. Pole olnud nii-öelda isegi võib-olla nii väga minu valik, kui midagi pigem sellist, mis tuleb suure kergusega. Ja ma avastasin selle alles võib-olla paar aastat tagasi. Ma sain aru, et tegelikult algselt oli see müügitöö või müükaritöö, oli väga raske. Mul oli väga raske ennast müükarina identifitseerida, sest tegelikult müügitööd või seda inimest, kes müüb, see raam või see identiteet on teinekord väga raske kanda, sest et see stigma seal ümber on lihtsalt väga õudne. Ja kuna mina olen enda jaoks täielikult ümber raamistanud
ja näinud, et see on hoopiski täielik võimenduse tööriist. See on võimalik, sellega on võimalik väga palju inimesi aidata ettevõtluses eriti, et siis jah, see on, ma arvan, minu see, mis ma saan siia lauale tuua. Üks asju, et raamistada ümber inimeste peas, et müügitöö ei ole midagi õudset, vastikut ja kellelegi me midagi pähe määrima ei hakka. Et see on siuke nagu loomulik elu osa sinu jaoks olnud ettevõtlus. Ja, absoluutselt. Ja mulle nii meeldib, ma täna olnud mitu siukest nagu töötukassa kõnet alustava ettevõtjaga ja siis ma ütlen, et mille poolest teadlik ettevõtlus versus traditsiooniline oluliselt erineb on see, et ma ei õpeta teile, kuidas et fookus ei ole suurtel kasumitel, vaid on selles, et ettevõtlus ei sega sinu elamist, vaid igapäevaelu, vaid võimendab seda, et sa saad elada seda elu, mida sa tahad igapäevaselt elada. Absoluutselt. Vabadus on minu jaoks olnud kõige suurem võti, ma arvan, mille ma olen saanud läbi ettevõtluse. Et ka see kuvand, vaata, et ettevõtja, et siis sa oled nagu 24/7 oled mingis rakkes ja künnad aga mingit põldu, mis kunagi küntud ei saa jutumärkides. Et ja ma tahaks, et me saaks aru sellest. Ma tahaks täielikult ümber kirjeldada selle. 24/7 minu jaoks see, kui tempo, millega raha võiks liikuda sinuni ettevõtluses, mitte minu tööaeg. Ehk siis, et see on nagu see, et inimesed arvavad, et need peaksid olema võrdsemad. Et 24/7 teed tööd ja tegelikult see on see tempo, millega raha liigub minuni. Raha tuleb 24/7. Mulle sobib see. Absoluutselt. Sama. Ma arvan, sealt tuleb ka see level up, vaata, kui sa lased lahti sellest, et sa ei seo oma tunde mingi hinnaga, vaata. Et see võib olla hoopis teistmoodi. Või siis see tunnihind on tegelikult ebanormaalselt suur. Mõistus ei ütle, sest praegu arvutasin, minu tunnihind on viimase 5 päevaga olnud 180 € tunnis. See tundub nii ebaloogiline, kui me vaatame töötaja perspektiivist. Aga ettevõtlus saab endale sellist tööhinda luua. Saab. Ja minneski siit loogiliselt edasi tutvustasime ka, et ma ütlen ära, et ma olen Liina. Ja siis mina aitan siis selles ärikirjendis siis teil nähtavale tulla, ehk siis turundusega. Aga kuhu ma tahtsin jõuda või mis see haakus praegu selle sama tunnihindega ja kogu selle ettevõtluse sellega, et kuidas see võib olla siuke mänguline ja äge ja kuidas sina ei tunne ennast halvasti, kui sa oled seal selles mõttes, kuidas sa said sellest lahti, eks ole, et sa oled müükar. Või ettevõtja, kes künnab 24/7 tundi põldu või mingi tunnihind on see, et seda tuleb mõtestada lahti läbi selle väärtuse, mida sa maailma lood. Ehk siis see ongi täpselt see, et ta on mu tunnihinne või see. Tegelikult ongi paljud ettevõtjad ja paljud ettevõtted üldse oma teenusest tootes kinni selles, et nad ei teagi, mida nad teevad kellegile või siis eelkõige pigem millist väärtust nad loovad, kuidas nad muudavad maailma. Mis on see nende miks, et see kogu see väärtuse loomine ja sealt on juba hästi lihtne liikuda edasi selleni, et tegelikult et summad on teised. Ja lahti häkkida ka see enda jaoks, et kui sa teed missiooniga, siis see annab sulle õiguse küsida suuremat raha, mitte teha tasuta. See vastu, nii hea teema, mul just oli keegi, kes see ütles? Seal ma teen missiooni pärast. Ja. See on nagu põhiline tee. Mis on, jah, ma olen nõus, et alguses, kui sa täiesti, me kasutame varsti mõistet rohkem geeniuse tsoon. Ehk siis, kui sa avastad oma geeniuse tsoonis, et sisened täiesti uute valdkonda, et võib-olla esimesed testkliendid sa teed nagu kas siis nagu tasuta või siis on, aga see on ainult alguses, rohkem ei tohi teha. Küll, aga ma tahaks tuua siia selle külje sisse, nagu ma enda elus olen ka kogunud, nagu kui sa ei jahi, kui su eesmärgiks ei ole teenida 1 000 000 €, nagu et sul ei ole mingit raha eesmärki otseselt. Sa tahad lihtsalt elada mõnusalt ära, siis ettevõtlus on minu meelest üks asi, millega sa võid väga edukalt luua selle aja, kus sa saad teha ükskõik mis missiooniga tööd, mis võib-olla tähendabki seda, et see ei too sulle palju raha sisse. Küll aga võib-olla sa saad siis
ma ei tea, teha tööd koos inimestega, kes sulle väga meeldivad või see missioon on midagi, mis sind tohutult kõnetab ja nii edasi ja nii edasi. Et selles mõttes see on nagu kuidas kellelgi mida vaja on. Mina olen hästi palju vaba aega loonud omale ettevõtlusega. See on olnud minu põhieesmärk. Nii, aga liigumegi siin loogiliselt edasi mõistetega 3D reaalsus ja 5D reaalsus. Mis teie jaoks tähendab 3D reaalsus? Ma saan aru, et see on tegelikult siuke päris, ma ei tea, kas ma nüüd leian õiget sõnatat selle jaoks, aga minu jaoks 3D reaalsus on ikkagi see, mis on siin parasjagu meie ümber, mis on hästi käegakatsutav, mis on nagu sisuliselt see reaalsus, milles suurem osa meist suurem osa ajast oma päevas veedavad. Küll aga, kui sa suudad ennast viia üle sinna 5D mõtlemisse, siis sa saad aru, et näiteks, kui me hakkame siin ka küllus ja puudusteadust rääkima, et siis selleks, et tegelikult luua väga puhta koha pealt ja ka suuremaid numbreid näha oma pangakontol või luua, nagu, et kui on eesmärk rohkem vaba aega võib-olla või mis iganes see sinu motivatsioon on, siis kui sa oled väga seal 3D-s omadega kinni, siis mulle tundub, et see 5D loomine jääb nagu üsna kättesaamatuks. Aga ma ei tea, kuidas sina muidu seda näed? Mina näen lihtsalt seda, et kui me mängime 3D reaalsuses, siis need mänguasjad on piiratud. Väga piiratud. Ja, ehk siis, et me olemegi harjunud, et laud on laud. Selleks, et see laud tekiks siia, on vaja rohkem tööd teha. Ehk siis, et meil ei teki üldsegi mõtet, et äkki see laud tuleb sellest, et me 5D-s teeme mingi kvanthüppe ära, pärast selgitame, mis need asjad kõik tähendavad. Aga et me teeme mingi asja ära, siis see laud lihtsalt tuleb siia hoopis teistel alustel ilma, et me peaks ise ehitama selle laua. Et ta tuleb kuidagi teistmoodi ja need asjad mängivad hoopis teiste mängureeglite järgi, mitte lineaarse loomise ja tulemusena. Et ma teen nii palju tööd, sellel on nii palju tulemust ja nii edasi. Mida rohkem teen, seda rohkem jah, et seda rohkem maiselt loob, on ju. Aga tegelikult 5D maailmas on lineaarsust puudub. Seal ongi hoopis sellised nagu hüpped. Ja see on kaose element ja loomulikult rohkem seal sees. Minu jaoks nagu on nii ootamatu, kuidas inimesed arvavad, et 5D ja 3D reaalsus, et need on nii erinevad asjad, kui me tegelikult oleme sünnist saati 3D reaalsuses harjunud uskuma ja arvama asju, mis tegelikult ei ole käega katsutavad, nagu usk, armastus, wifi. Väga kolmainsus nagu päriselt vaata. Ütle mulle, nagu, kas nendest 1-3 asjadest on käega katsutatav. Ja, mul on wifi ruuter seinas, ma saan aru, aga ma ei saa nagu, võtad siia, panen nagu wifit ja ei saa ja usk täpselt samamoodi, et lihtsalt, et meil on nii veendumus, et see, et piiblis on niimoodi kirjas, siis järelikult Jumal eksisteerib. Ja kõik see lugu. Ehk siis, et ja inimesed usuvad, et see kõik on nagu mõnes mõttes selline. Ehk siis, et mõnes mõttes selline ootamatu, et kõik oleme maised olevused ja meil on nagu nii omane, aga meil on nagu mihverdatud sinna sisse täiesti omased 5D elemendid, mis on usk millestki, mida sa ei saa katsuda, mis on tunne, emotsioon, armastus on tunne, emotsioon. Me ei saa, mu laps tuli uksest sisse, ma tean, et ma armastan teda, ta teab, et ta armastab ka mind, aga see ei ole nagu kuidagi käega katsutav. Ja wifi, mis on siis siuke ühendused, nähtamatud ühendused kõrgemal tasandil, et me oleme kõik wifiga ühendatud, tahame või mitte või Google'iga. Ehk siis, et meil on ühendused omavahel olemas, aga need on nihverdatud sisse meie 3D reaalsus, neid me usume. See on nagu, nüüd meil on juba tänapäeval chat GPT, see on nagu mingi ühisteadus. Ja.
ehk siis, et see on nagu nii müstiline, et neid asju me võtame 3D reaalsusesse, et keegi räägib mõne sageduse energiaga töös, siis see on nagu no jaa, aga seda selles mõttes, et ma ei tea, kas te olete pannud tähele, aga väga vähe inimesi panevad need kaks asja kokku. Ettevõtlus tundub nagu midagi hästi realistlikku, materiaalset ja niisugust kantilist. Ja siis kõik, mis on nagu see nii-öelda, ega mina, kui ma väga aus olen, siis ega mina ei kasuta ka rohkem nagu väga hoolega mingit mõistet, et nüüd ma olen 5D-s on ju. Sest et mina põhiliselt nagu lävin mingis siukses ringkonnas, kus inimesed ongi väga kahe jalaga maa peal. Küll aga ma nägin, et nendest tööriistadest jääb puudu. Nagu, et sest ma nägin, et kui mina olen väga lõdvestunud või nagu, kui mina näen mingit võimalikkust enne, kui see on reaalselt juba siin ja ma saan seda katsuda, et siis tegelikult ma olen täiesti imeline loovja. Selles mõttes, et ma loon täiesti mingi mõttega mingeid asju, need võivad tekkida hetkega, mõned asjad võtavad kauem aega. Aga tegelikult see ongi võib-olla nagu, et kui me natukene, kui ei jääks nendesse mõistetesse nii-öelda kinni, siis tegelikult minu jaoks see võib-olla kõige rohkem tähendabki seda, et sa ei mõtle, et see, mis meil siin praegu on näha ja katsuda, et see on ainuvõimalik nagu lahendus ka ülejäänud maailmas, vaid sa rohkem lähtud sellest, kuhu sa tahad jõuda ja siis elad rohkem nagu selles maailmas veits siuke delulu. Aga minu meelest, minu jaoks vähemalt on tuntud see, et nagu parem ma mõtlengi veits delulumalt ja elan palju õnnelikumat elu, kui ma ainult, ei tea, nutan oma raske oleviku üle, mis parasjagu on. Ja 3D ärilises mõtlemises ongi siis selline ellujäämine, kontrollimine, võrdlemine. Ehk siis, et mida ma pean tegema, rohkem tegutsemist, rohkem tulemust, pingutamine, kõik peab kontrollitud olema, et ma ei saa kaasata endale uusi inimesi sellepärast, et kogu aeg on takistusteks teeski, et kuskil on piirid kuna sa oled see kogu puntras nende ühtede samad asjadega, sa kogu aeg võitled seal. Ja 5D tähendabki usaldust ja loovust ja sageduse juhtimist. Ehk siis, et mis on rohkem selgust iseendas, vaata. Mitte nagu välises, et sa ei kontrolli seda välist, vaid sa saad aru, et ainuke asi, mis peab muutuma või üldse mängu mõjutab, see põhiline mõjutaja on tegelikult mina ise. Absoluutselt. Nagu kõige alus minu meelest ettevõttes üldse nagu, nii kui midagi suju või mingi error on kusagil, ma ei lähe nagu, see on mul vist küll nagu täiesti. Ma ei lähe näpuga näitama, et keegi teine on süüdi. Ma esimene asi kohe tõmban ukse kinni, panen kardinad ette ja mõtlen, mis mul nüüd nagu, mis toimub võtta minu sees, et mul on väljapool nagu mingi siuke asi vastas võtta. Ehk siis, et me jõuamegi nagu sujuvalt järgmise sellise nagu mõisteni, mida ma kasutan, on ühisväli. Ehk siis, et sa Meril mainisid ka, et kui mingi väljast tuleb, ehk siis ühisväli on minu jaoks siis energeetiline Google. Osad ütlevad konstellatsiooniväli, kvantväli, mida iganes, sisetunne, intuitsioon. Ehk siis, et sa näed, et väline maailm nagu näitab sulle keskmist sõrmes või ütlevad, et stopp, siia sina ei tule mängima nagu. Siis, kui nad ütlevad, et see ei ole sinu liiga, sina ei mängi siin, siis lahendus ei ole suruda ennast nagu läbi ja võidelda sinna, et ma tõestan teile, et ma olen see naine, kes mängib seal liigas, vaid lahendus ongi kõigepealt koguda enda sees sodi kokku ja tõsta sealt ebavajalik välja, et see sees tunned ennast, et sul ei ole õigus seal liigas mängida, sa juba mängid seal liigas. Küsimus ei ole õiguses tõestamises, sa juba mängid seal. Ja sul ei ole vaja nendelt nõusolekust, et kas sa võid mängida või mitte. Absoluutselt. See on kusjuures hea, sa ütlesid, et koguda enda seest see sodi kokku. Ma olen näinud, kuidas reaalselt füüsilises ruumis ka koristamine, ma ei tea, akende, pesu, kappide sortimine, mailboxi sortimine, nagu et sa teed suur puhastust. Korrastad. Ja sa täielikult korrastad just nagu füüsiliselt väljapoolt, samal ajal sa korrastad oma sisemist maailma. Ja tegelikult sellest võib tulla nagu täiesti uus puhas loomine. Ma olen näinud seda ka inimestega,
nagu, et kui sa tunned nagu, ja ma lähen hästi intuitiivselt ja hästi nagu kõhutunde pealt. Kui ma näen, et keegi inimene täiega tõmbab mind, siis ma tihtipeale 100-ga hakkan selle inimesega koos midagi tegema, looma või mis iganes. Ja see on hästi kehaline, füüsiline tunne vaata. Ja vastupidi ka, kui ma näen, et keegi on täiesti mingis teises meeleseisundis kui mina, siis ma väga kiiresti tegelikult ikkagi eemaldun sellest inimesest, sest ma olen ausalt võtnud vastu selle, et ma olen väga kergesti mõjutatav. Ülioluline, kes on minuga ruumis, keda ma lasen oma ruumiga laiemas mõttes, kellega ma suhtlen vaata. Et kas nemad on ka sellised inimesed, kes tahavad midagi luua, midagi sarnast nagu mina, ka see, et kas neil on mingid sarnased harjumused, mingid sarnased väärtused. Ma viimasel ajal hästi palju hakkan väärtuspõhiselt vaatama. Et ma isegi nagu oma klientideks ei võta enam inimesi, kellega minu väärtused ei ühti, sest seal tekivad nagu nii huvitavad mingid siuksed clash'id. No näiteks, et keegi on hästi, ma ei tea, ütleme, et ta väärtused on hoopis nagu minu omadega võib-olla risti vastupidi. See kohe nagu see koostöö ei suju, sest ma tunnen, et ma pean hakkama ennast painutama mingite kohtade pealt, mis mulle sõnumanim. Või tõestama vastupidi. Ja, absoluutselt. Ja, et ma näen ka, et meil on nagu ühisväljaga ehk siis, et kõigest sellest, mis asub väljaspool meid, nendega suhtlemiseks ja toimetulekuks erinevad viisid igal ühel. Et üks on siis see nagu nii-öelda raske viis, ennast saboteeriv viis, täpselt samamoodi tõestamine, painutamine, kohanemine. Ja teine on selline viis, kuidas me kõigepealt enda sees asjad paika timmime, et mis need viisid on, et sinul on siis koristamine. Et Liina, mis sinu viisid, lemmikviisid enda saboteerimiseks on, millega sa siis tegeled, mis minevikus on mõni näide? Noh, näiteks selles mõttes, et igasugune selline sisekõne on ju, et kas ma peaks ja mis ma ja. Sa töötled ennast. Ikka korralikult on ju. Ja, ma harrastan ka seda. Sina nüüd lähed. Kus sa nüüd minema? Ei, sinna pole. Kuidas mõtlesid? Okei. Jah, ehk siis see nagu, meil on stressiga toimetuleku ellujäämisrežiimi on 4, tartumine, põgenemine ja võitlemine ja mehkeldamine. Mehkeldamine või? Seda on jällud. Mehkeldamine. See on naistele väga omane, et ja äris ma näen nii palju, kui ma lähen närvi selle peale, kui inimene ütleb, et ma kõigepealt kasvatan lapsed ära ja siis mõtlen ettevõtluse peale või ehk siis, et ma panen kõikide teiste vajadused eeldades, et nad vajavad seda minult ettepoole ja siis, kui mul aega üle jääb, pakub, kas jääb aega üle. Pärast on see nende peale veel vihane ka. Ja, et nende pärast ma ohverdasin kogu oma lood lähevad. Ehk siis, et see üks on nagu see pool ja teine on, mul on nii palju tööriistu, kuidas nendest nagu sisekõnede kohtadest nagu välja astuda endasse. Aga teine pool on siis, mis teil on sellised, ma ei taha kasutada sõna positiivsed, vaid adekvaatsed toimetulekumehhanismid, mis aitavad teil nagu päriselt selle ühisväljaga leida nagu elutervet edasiliikumist. Mul on 100% see, et ma lülitan välise müra välja. Eraldud koopast. Ma täiesti tõmban. Teine mul ka see. Ma lähen täiega koopast. Aga see on täiesti vajalik. Ja kui oled tagasi, sa oled tõusne. Täiesti ja see on müstika, mis see teeb, aga ma näen nagu praegu ka tegelikult kogen jälle teatavas leina sellega seoses, sest ma näen, et kui mina lähen mingisse uude kohta, siis inimesed minu ümber tõmbavad terrorisse, sest nad on harjunud, et ma olen mingit moodi ja ma käitun mingit moodi ja siis tulevad väga mingid asjad üles. Aga ma tahaks öelda, et kuna see sisetunne, tegelikult see intuitsioon on nii tugev, et see ei ole nagu, ma isegi tahaks mingitel hetkedel öelda, see nagu ei ole mingi valik enam. Nagu elu nii tugevalt nagu paneb liikuma mingis suunas ja need viidad on nii selged, siis ma ei saa mitte midagi muud teha, kui lihtsalt võib-olla mõnele lähemale inimesele selgitada, et ma tegin läbi mingisuguse protsessi ja nüüd ma näen, et minu elus on vaja neid ja neid ja neid asju ja neid ja neid ja neid asju ma kahjuks enam ei saa tolereerida. Ja tõmmata hästi selged piirid on. Ja sa läheb petšamatus tegelikult ära. Ma ei tea. Nagu sa lihtsalt varjunud, sa jälle tuleb, ma tean, tegelikult on nii, ja pärast on palju parem.
ei sellest, Ino. ma ei ole alati nõus. Ino. Ma selle koha peal ei Ei ole. ole, Ma Ino. tahaks öelda, mingi asi jääb ikka nagu, no eks ta ikka veits jääb. veits on ikka veel No jääb. veits ikka muidugi. ja minul jäävad ka need kripeldama need suvalised laused, mis suvalisel hetkel inimene on öelnud, ta isegi ei mõtle neid asju. Need jäävad mu kehasse nii-öelda nagu sõlmena sisse näpistama ja neid annab välja arutada vahepeal. Ja loomulikult nad tulevad igatepidi juure tasandil hoopis teistest kohtadest. Sama inimene selle ühe lausega ei teinud seda näpistust, ta viimistles selle nagu ilusti ära sinna. Aga ja, et see kommunikatsioon on ülioluline, sellepärast, et mida ma märkan eriti naiste puhul ja olles ise ema ja paari suhtes, siis see tähendab seda, et kui ma ei kommunikeeri välja, et see, mis minuga toimub, on ohutu, siis ümberringi lähedased lähevad errorisse ja nende jaoks tundub see ohtlik. Laste jaoks tundub see, mehe jaoks tundub see ohtlik. Et nii, kas meie ema kaob täiesti ära? Ei kao, mul on lihtsalt aega kohpas olemiseks ja see, et ma pesu ei poldi kokku õigel ajal, see ei ole see, et ma olen nagu kadunud, vaid see on see etapp praegu, et mul on vaja iseenda jaoks olla. Et minul on ka, mul ei ole koopasse taandumine, ma olen inimeste sees, aga ma olen enda sees. Mul on vaja inimesi ümber, aga mul on vaja olla enda sees, et nad ei küsi minu käest, kuidas sul läheb. Selles mõttes, ega ma ei saanud ka näiteks seekord, kui nüüd viimane kord, ma ei saanud ka päriselt nagu eralduda, kuigi mulle meeldib võtta neid pause hästi teadlikult aastas mingi 2-3 tükki. Minu jaoks on see tihtipeale tähendab ka ikkagi, et inimesed on ümber, aga näiteks, et ma olen Wi-Fi'st väljas. See tähendab, et mul on sellega selles ja ma matkan kusagil mägedes või midagi sellist vaata. Et siis ikkagi, nagu kui ma hästi konkreetselt see matka näite toon, see on füüsiliselt tavaliselt raske, sa tegeled nagu mingite basic vajadustega, nagu et sul oleks enam-vähem okei olla ja toit oleks ka olemas, on ju. Ja et sa jaksaksid mäest üles alla ronida, aga tegelikult, et ma arvan, et siis ka need inimesed, need tavaliselt need vestlused ei ringle ümber nende asjade, millega ma parasjagu seda, mis iganes level up'i või mingit asja läbi teen, on ju. Et siis ma arvan, et see on okei, aga kui sa oled nagu oma lähedastega koos, nagu oma perega, et ma arvan, et seal on nagu see kommunikatsioon on täiega see võti, et sa ütledki, et mul on parasjagu nagu see mingi protsess ja mul poiss ka nagu teab seda hästi. Ma olen talle juba selgeks teinud, et see on nagu täiesti okei, EMS on praegu nagu veits mingist omamoodi. See on juba, okei, nagu pole viga. Ja minu jaoks kahjuks ei ole enam üllatus, kui inimesed peavad, et kui nad tulevad selle ärikiirendamise, me toome tagasi ärikiirendamise protsessi, siis nad saavad aru, et nad hakkavad minema sinna koopa seisundisse, aga nad üritavad maintainida ehk siis säilitada kõik selle, mis tegelikult väliselt on, aga seda on liiga palju. Ehk siis, et nad saavad aru, et muutus koputab, aga nad eiravad seda, siis järgmine samm on tervis ehk siis haigus. Ehk siis, et tõmmatakse sind tegelikult täiesti nagu siruli ära. Et see on nagu, mida mina märkan ärikiirendamise üks kõrvalefekte, kui inimene ise ei suuda luua endale sisse seda ruumi muutuse vastuvõtmiseks. Me räägime muutuse vastuvõtmiseks siis enda jaoks ruumi, siis luuakse see ruum ühisväljapoolt teistmoodi ja see ei ole, ma ei eelista seda versiooni, ma ei ole juba viimased 3-4 aasta, isegi 5 aastat eelistanud seda versiooni, et ma ei jää haigeks. Mina küll vahepeal olen seda ikkagi teinud, aga nüüd ma arvan, läheb juba leebemaks. Ma näen lihtsalt, et teinekord, mis see haigus annab, on täpselt samamoodi see, et see annab justkui selle loa, et sa võid eralduda teki alla ja öelda, et oi, mul on nüüd nii halb, peske ise see pesu ära. Nagu tehke ise süüa, sest väga tihti me muidu ei luba endal teha neid asju. Ja siis, kui sa oled nagu tegelikult jõuga, sest sul on halb, on ju, sa oled jõuga vabastanud ruumi, siis tegelikult siis saab tulla see mingi selgus ja mingi mõte ja mingi Päriliselt samamoodi ju selles mõttes, et sa oled niimoodi ratta saata ja sul on võimalus nagu midagi kasvada, midagi teha ja kuidagi suuremaks saada, vaid sa oledki selles oma rattas, oma igapäevases selles
Mullis ja teist sõna öelda, mis tahtas. Aga ma ei ütle. Ja täpselt ongi see, et kui see paus tuleb, siis tekib see võimalus. Mina kõige suuremate mingite murdekohtade eel olen olnud mitu kuud ka haige. Nagu, sest et nii hea on siis, siis ma olin alles palgatööline, nagu viimane kord oli. Jah, ma olin palgatöötaja ja mul oli vaja tegelikult seda haigust selleks, et ma saaksin aru, et mul on nagu mõõd nii täis. Ja ma olin suutnud seda oma peas justkui vastu võtta. Aga need järgmised sammud, mis ma teadsin, mis mind ees ootavad, need võtsid mu jalust nii maha, mul oli süda pool aega paha. Nagu tõesti, see oli lihtsalt, seda oli üksi nagu läbi sellest minna keeruline. Täiega, see ongi see point. Ma olin täiesti üksi, sõbrad pluss veel. Vaata, sõbrad on kõik harjunud, et oled lihtsalt mingi palgatöö, nagu suurem osa sõprus oma sugulased. Polnud nagu kellegagi väga arutada ka, saad aru. Et selles mõttes see kirjandi nagu mentorid ja ma ei tea, aga kõik teised, kes sama asjadega läbi teevad ka. Läinud sellest läbi. See on nagu mingi kulda väärt. Ja mina võin olla see elav tõestusmaterjal, et tegelikult sa mingi hetk õpid ennast juhtima nendest kohtadest ilma haiguseta läbi. Ehk siis, et see on üli, minu arvates nagu siuke masterclass, mul iga kord, see tervise teema on juba okei. Aga see ongi nagu nii, et see masterclass siis enda juhtimises, kui sa suudad elada ja olla ettevõtja, ilma, et su väline süsteem ja su enda tervise errorisse ja selle nii-öelda nagu kompensatsiooniks ei lähe. Sest see on tegelikult võimalik. Et tegelikult on võimalik niimoodi. Ja mul on praeguseks, kuna alati perena me on terviksüsteem, ehk siis, et olgem ausad, kui kaks varianti on, et kui ema on haige, siis on terve pere haige, kõik on halvatud. Või siis ema mainteenib, ehk siis hoiab ennast nagu püsti ära, siis kui kõik teised on ära tohterdatud, siis ta langeb nagu. Et mina näen ka täpselt väga hästi, et kuidas minu lapsed täpselt samamoodi nende tervised on tegelikult minu ettevõtlusotsustega seotud. Et varasemalt ma nägin, kui nad väiksemad olid, väga täpselt nii, kui minul oli vaja mingi asi enda sees ära teha. Sama. Jälle teie ja ilmselt, kui ma just tahtsin. Oi, ma oleks teinud. Just vaata mingi astmedel on ja see just ongi mingi tähti ja siis no nii. Ja nüüd siis ma saingi aru, et küsimus ei ole see, et kas see oleks nagu meile keelatud, kuna laps jääb siis, mul suuremal oli 3 päeva kõrge palavik, iga kord, kui need astmekohad olid hüppelava kohad, kiirendamise variandid. Küsimus ei ole selles, et see oleks keelatud. Küsimus on selles, et vaata korraks enda sisse, miks sa seda tahad. Sest me võime kiirendada 100 erinevas suunas. Me võime kiirendada ja kui me kiirendame teistele tõestamiseks või siis endisele tööandjale, et ma saan ettevõtjana hakkama või siis mingi leks kallimale, et ma olen nii tegija naine või mida iganes oma emale, isale, suvalisele tondile poes, kes tegi mingi märkuse. Naabrile. Siis see on vale kiirendus. See on täiesti vale, see lõhub. Ja see märk väljast ei ole selleks, et see oleks keelatud sulle, vaid see märk väljast ütleb sulle, vaata korraks, mis on see, mida sa veel ei näe, mida sul on vaja näha enne, kui sa selle muutuse ära teed. Et midagi on veel, mida sa praegu ei näe selles ellujäämisrežiimis, raktas olemises, et ümbritsev ühisväli tegelikult on alati jumalik. Nad sekkub alati õigel ajal, õigetel hetkedel, kõik asjad tuleb juhtuvad õigel hetkel. Seal on mingi kingitus, mida sa lihtsalt ei pruugi näha selles sageduses. Nii, aga nüüd liigumegi sageduse ja energiatöö vahele. Ehk siis, et kuidas äri ja sageduse ja energiatöö on seotud. Minu jaoks on see seotud nii hästi, et mida me praegu siin rääkisime, on siis kõik need, mida meie oleme siin teinud, need toimuvad mehhanismid, need viisid, kuidas me ennast juhime, need on energiatööd. Täiega. Puhas energiatööd enda sagedusega. Ehk siis, et meil sagedus oleks kogu aeg up to my game. Ehk siis, et see oleks selline lõdvestunud, mõnus, voolav usalduses. Ma näen ümberringi ainult lahendusi, ma näen tõks.
ja see, kuidas ma sinna viin, see võibki olla vahepeal pesu voltimine ja koristamine. See ei pea olema meditatsioon, liirutida toa puhastamine. Ehk siis, et võtke nagu laiemalt ka, et me teeme energiatöö igapäevaselt normaalse elu osana. Kas või sellega, mida me sisse sööme, kuidas me suhtleme, kõik on. Kus ma olen, kellega ma olen näiteks kas või täiesti mitte spirituaalne näide on see, et kui sa oled mõne inimesega saad kokku, tegelikult tajud ära, kas sul on hea või ta on ju nii. Kõigil meil on keegi, kellega meil on mõnus olla, kellega ma ei taha vaata nagu olla. Ja see ei ole mitte midagi muud ka samas energia väljus, kõik asjad on ju. Aga sa tead siin selles oma igapäevast sellises lihtsast tegevusest, näed. Ja see on juba näide sellest. Ja miks see mõjutab ettevõtlust ongi siis see, et kui meie nagu sagedus on paigast ära, ehk siis me ise oleme sellised nagu kehvas kohas, siis kliendid tunnetavad ära survet. Ehk siis, et nad saavad meeleheidet. Ja minu arvates nii hästi on sotsmeedias, ma arvan turundajaga, sa näed ka väga hästi iga postituse taga, et kus on meeleheide. Kus on selline lihtsalt selline lõbus, lust ja flow. Et see just sellest heast kohast, et täpselt see, et sa siis tead, mida sina oled väärt, mida su toode teenus on väärt, mis on see vibe ja see tõesti kumab läbi, kui sa punnitad, surud, vägisi, verininast välja, see on null. See on null, see on see maitse ja lõpni juures kohe. Ja kahjuks turundusega öeldakse, et peaksid turundust tegema siis, kui kõik on hästi, mitte siis, kui kõik on kehvasti. Aga meil on raske jälle ilma nagu tugivõrgustikuta hoida seda, sellepärast ongi põhimõtteliselt ärikiirendis teeme seda siis, kui sul kõik on väga hästi. Paneme nagu vinti veel peale, nii et su sära saab nagu all over the place nagu jäädvustatud on ju. Et sul on hiljem materjal olemas, et ma näen väga hästi, et need pildipangad, mis mul on fotograafiga koos tehtud, kui ma olen selles nagu sageduslikult õiges kohas. Isegi sellel hetkel, kui ma praegu seda ei tunne, see pilt juba tekitub. Jah, et see ei ole nagu, see tõstab mind juba sisemidalt, on ju. Ja kui on ettevõtja tasakaalus, siis see tunnebki, et ta kõneleb oma väärtusest täiesti loomulikult. Tal ei ole seda, et ta ei küsi sinu käest lubad, kas tohib sinule seda teenust müüa. Ja otsused on täpsemad. Seepärast, et kui me oleme sageduslikult sellises mitte õiges kohas, vaid usalduses, sageduses siis enda suhtes, siis meie otsused on täpsemad. Me teame täpselt, mida me tahame, mida me tahame. Sama ja päris. Ja, ja päris on ma nüüd integreerid selle korra. Ja inimesed ei usu seda, aga need, kes juba lähedalt näevad mind, näevad, et kui minu sagedus on paigas, siis kliendid juhtuvad juhuslikult minuni. Ehk siis, et minu jaoks näitabki see ühisväljas nagu seda, et mu sagedus on timmitud enne, kui ma panen seda asja välja selliselt täpselt ära, et kliendid juhtuvad minuga lihtsalt, need õiged kliendid. Et kõige naljakam oligi see, et täna näiteks vestlesin jälle ja mingi 2 uut töötukassa koolitusele tuli, et tuli kohe niimoodi meili peale. Ja mitu kuud on vaikust? Sama, mul on, vaatan isegi seda, et miks ma sisuliselt ju ei tee mitte mingi, mul pole kodulehekülges ma sotsmeedias peaaegu ei kajastu see, mida ma päriselt teen. Ma lihtsalt teen for fun seda nagu kohe peal siis, kui ma tahan. Ja see point on täpselt see, et mingitel hetkedel, kui mul on kliente juurde vaja, näiteks eelmine nädal ma mõtlesin, et nii, nüüd ma võtaks juurde, 2 kuud võiks teha rohkem tööd. See nagu niimoodi. Nagu 3 inimest kohe teen seda. Ja selles mõttes, ja see on nii äge, sest et see tähendab ka seda, et kui ma ei tea, või nagu vahepeal ma tegelikult keeran ka tööd vähemaks, et teha rohkem sisemist tööd, sest ma praegu nagu viimase aasta näitel eriti, ma saan öelda, ma olen hästi palju ladunud oma vundamenti tugevamaks ja see on teadlik otsus. Ma kirjutan muuseas selle enesega töö ka täiesti töö alla.
sest et seda ma nägin nagu kohe algusest peale, et kui minu sees on kõik hästi, siis kui ma panen kuupäeva paika, et selleks ajaks mul peab olema nagu see summa ja see arv klienti või mis iganes olemas, siis ma teen selle ära. Et tekkis tegelikult usaldus, millest sa enne rääkisid. Tekib see usaldus, et nagu kõik asjad lähevad suurepäraselt niikuinii on. Et see ühisväli ei ole mingi nagu keegi kuskilt vaatab pilve pealt ja ütleb, et nii keeraks Meriline täna nagu täiega vaatame, kas peab vaatama või. Ehk siis, et see ühisväli ehk siis 3D reaalsuse mäng tegelikult on alati meie toetuseks. Ja meil on lihtsaid viise, kuidas see ühisväli hakkab meid toetama, täpselt need nipsust tulnud kliendid, on ju. Aga see ongi see, et su sagedus on paigas, sa oled enda sees korrastanud kõik asjad ära. Sa teadki, miks sul on neid 3 klienti vaja, mitte sissetuleku pärast. Sa tead, et okei, ma tahaks 3 sellist klienti selle pärast, et sinna tõesti see visioon taha. Et mina olen märganud, et nii kui ma lähen raha pealt, et mul on vaja 3 klienti, kõige parem oli, mõtlesin, ma olen väga täpne, mida ma tahan. Nii, 10 klienti, 3 alustavad ettevõtjad, 3 tegutsevad, 3 hüppelaua mentorklienti, 1 ühele palub. Lihtsalt uitmõte järsku nagu ja need mõtted tekivad täiesti lampi nagu vaata. Et see otsus ei ole selline, et ma nüüd kirjutan hommikust õhtuni päevikusse, mida ma järgmiseks tahan. Ei ole, need on jumal nagu ajuvabad uitmõtted. Ja mulle nii meeldib, et sellest uitmõttest loob palju kergem kui mingis nagu strateegia plaanis tegelikult. Et see uitmõte tõks, okei, ja siis mingi lampi kirjutas ja kohe tuli ja mingid asjad nagu. Aga see eeldab tegelikult seda, et sa ise ei ole mega stressis parasjagu oma elusituatsioonis. Vaata, kui sul oletame, et sul on nagu mingi rahaprobleem näiteks, selle koha pealt hakata looma mingi kliente nagu mine ja püüa teha nagu. Saab, aga siis sa saad väga, mina nimetan neid sogaklientideks. Nad ei ole halvad inimesed, ma ei ütle, et nad on soga inimesed, aga lihtsalt nad hakkavad sogama see ei lähe nagu hästi, nagu sa ennegi ütlesid, et nad on nagu sellised nagu asi on valesti ja me mõlemad teame. Ja siis me sogame üksteise elu, ehk siis elame üksteise elu võimalikult keeruliseks, enne kui üks otsustab alla anda, ütleb, et kuule, koostöö ei sobi. Vaatame, kes kõvem mutt on, kes kõvem vastu peab. Aga ma nimetangi neid soga klientideks, et nad ei ole minu kliendid selles kohas, miks ma asju teen. Et nad kellegi teise jaoks väga head kliendid, aga nad ei ole minu kliendid. Et ja teadlikus ärimudelis esimene kuu aega ärikiirendis me tegelemegi vundamendiga. Ma ei lase ühtegi ärikiirendamise inimest enne Merilini ja Liina juurde särava, kui me ei ole vundamenti korda teinud, sest et siis on täiesti mõttetu töö teil. Tõmbab errorisse kohe, kui me võtame müügitööd, sa pead ju numbrid 3 korda suuremaks minema. Kohe kõik on haiged. Lapsed on haiged. Ja lapsed on haiged ja mis meil on siin? Kitsed hüppavad. Ja on reaalsega näita. Valmisolek on ju. Ja ehk vundament peab olema paigas. Ehk siis, et see minu arvates ongi erinev traditsioonilisest versus teadlikust ärimudelist, et me enne ei hakka neid suuri numbreid taga ajama, kui sinu vaimne tervis, sinu füüsiline keha ja sinu majanduslik 3D reaalsus ei ole turvaline. Ehk siis, et sul ongi, ja see on väga lihtne, on vundamenti turvabaasi teenuseid asju disainida. Meil on kõigil spetsialiteet olemas. Me teame, mis on see miinimumsumma iga kuu, mis peaks olema meil konto peal, et me tunneksime ennast turvaliselt, et me jääme ellu. See ongi see, et ma saan aru, et mul on tagatud, et ma jään ellu. Ja tihti on see üks nagu ärisuht. Turvabaasi teenus ja toode, et sa võidki mõelda, et mis on see turvabaasi teenus ja toode sinu puhul, mis sa saad aru, et see on nii lihtne sinu jaoks. Täiesti lihtne. Isegi kui sul on
kõhuviirus, siis sa suudad need asjad ära teha. See peab olema mingi selline, et vaata, me ei saa, ma võin võtta perearsti käest selle arstitõendi töövõimetud lehe, aga keegi, ettevõtluses keegi peab selle töö ikka ära tegema. Ehk siis, et mul peab olema, mitte et ma peaks haigena asju tegema, aga mul peab olema võimalus enda analüütilisel meelel, kuppel peab pardal olema. Et vundament tähendabki seda, et su kuppel on pardal, et ta usub ka seda strateegiat. Ehk siis, et kui ma olen haige, siis tegelikult raha tuleb. Ma olen hoitud, mul on turvatunne tagatud. Ma jään ellu. Et mis on need teenused, tooted, millega sina jääd ellu? Minul on raamatupidamine näiteks ja kogu see suund on üles ehitatud sellele, et ma saan igas olekus, igas asukohas seda teha. Ja nüüdseks ta on juba ka vaikselt passiivne tulu, nii et sealt saab edasi minna, mida ärimudel rohkem kasvab, seda rohkem saab ka turvabaas, passiivsus sisse tuua. Et jah, aga ta peab olema midagi sellist, et sa ei pinguta üldse. Mul ei ole probleemi käibekaid teha nagu. Ja meil on kõigil üks selline spetsialisti oskus, mida me oleme disaininud meistri tasemele. See on huvitav tegelikult ja teinekord see on midagi nagu nii, nii lihtsalt, et mul pidi tulema klient ütlema, mida tal on vaja selleks, et ma saaks aru, mis mu ettevõtte suund on. Nagu, et ma ise ei minu ettevõtte, ma pakun siis müügiteenust, müügi- ja turundusteenust ja minu esimene klient oli see, kes pani selle paika, sest ma teadsin, et minust tuleb ettevõtja selleks kuupäevaks, aga mis asi see nagu on, mida ma tegema hakkan, see on lahtine. Et selles mõttes see tuli lihtsalt, ma arvan ka sellepärast, see tuleb mul nagu nii, see on lihtne, see on lihtsalt lihtne. Aga mis ma tahtsin öelda ennem selle teadliku ettevõtluse kohta üldse, minu meelest kõige ägedam asi, mida teadlik ettevõtlus, kui sa võrdled nagu traditsioonilise tavaettevõtlusega, minu meelest see kõige ägedam vahe on tegelikult see, et me ei saa enam mängida ohvreid. Me peame võtma täielikult vastutuse. Niimoodi, kui me võtame täielikult vastutuse oma elu ja oma ettevõtluse ja oma kõige eest, siis tegelikult annab meile väga tugeva jõupositsiooni, ükskõik kus, nagu mis tasandil sa oled, aga kui sa teed selle switchi ära, nagu, et sa saad aru, et sina oled nagu see looja, ükskõik mis su ümber toimub, siis hakkab nagu maagia tegelikult ise looma mingi täiesti teistsugust reaalsust. Ja tegelikult mida kiiremini ka traditsiooniline ettevõtja seda mõistab, et ainukene juht ja vastutusisik on heas mõttes tema ise. Ehk siis see on ressurss, mitte ohvrikoht. Ehk siis, et see on nagu oskus, mida ma arvan tulevikus meil on kõige rohkem vaja. Et me näeme iseennast autoriteedina, kes võtavad vastu otsuseid ja vastutavad oma otsuste ees. Sest keegi teine neid enam meie eest ei tee. Jah, et sealt tuleb see individualiseerimise ühiskond, ehk siis me kõik hakkame ise otsustama ja see ei lõhu meid katki ühiskonnana, see tervendab meid ühiskonnana tervikuna kokku. Siis me oleme ausad iseendaga, sealt tuleb puhas ausus sisse. Ma ei tee enam mitte mingit jama sellepärast, et keegi ütleb, et ma peaksin seda tegema. Ja kui ilus ja puhas ühiskond see tegelikult on, aga et kui aus ühiskond on nagu otsekohane. Ja vaata, kui sa vaatad praegu ka, kui sa saali tegelikult järjest hakkab nagu töid ära elimineerima, et nagu mida kuu edasi, seda väiksemaks jääb mõnes mõttes ka see nimekiri nendest traditsioonilistest töökohtadest on. Et tegelikult ma arvan, see, et me siin järjest liigume nagu teadliku ettevõtluse suunas, see tähendab seda, et kui sa hakkad sellest puhtast kohast looma, ma arvan, et see annab sulle nagu sisuliselt ka garantii, et sina ei ole üks neist, kes jääb ilma tööta. Sest sa võtad nagu väljast informatsiooni vaata. Ja. Et sa oled oma geeniuse tsoonis. Ehk siis järgmine mõiste, mida tahagi avada, on geeniuse tsoon. Ehk siis, et ongi see looja positsioon, aga see on nagu see geeniuse tsoonist loomine on minu jaoks hästi puhas, et sa ükskõik kust need hinged tulevad või mis asja nad seal kuskil teevad veel. Aga minu jaoks siin maises süsteemis me peame ka tegutsema ja raha tegema. See ei ole mingi häbiasi spirituaalse vaimse olemusena. Ja kasumit ka saama. Jah, kasumit ka saama. Ei ole nagu... Kasumit.
räägime nüüd asjadest õigesti nimadega, palun. Nii läheb huvitavaks lõpuks. Ja see oleks nagu nii äge, et sa lõpuks kasutadki seda oma jumalikku potentsiaali. Mitte niisama ei tee seda töörühkimise pärast kasumit nagu. Sest et tegelikult see enam ei tööta, see lineaarne loomine ei tööta. Meil on maailmas nii palju ära loodud juba ja ChatGPT tehisintellekt hakkab elimineerima neid, mida on juba ära loodud, mida enam ei ole vaja. Ja meie aju kasutamise funktsioon muutub täielikult. Me kasutame oma aju tegelikult hoopis teistel eesmärkidel, kui praegu me oleme seda teinud. Et see toob väga suur muutus enda sisse. Ja. Nii, aga räägime sellisest mõistest nagu kvantloomine. Mis te arvate, mis see on? Mulle tundub ka, et see on jälle üks siuke mõiste, mida nagu igal ühel on mingi oma selgitus. Pluss, et nagu kui sa kvant mõtled, siis tegelikult see ei ole suur hüpe. Ja, see on See on mikrohüpe. Nano. See on nano. Ja, nano. Ja kuidas sina seda näed? Pigem ongi see minu jaoks võib-olla selline muutus ongi selles teadlikkuses selles mõttes, et kuidas ma mingeid asju võtan või näen justkui. Kuidagi teistmoodi näen neid või hakkad nägema nagu selles mõttes, sellest kohast võib olla. See on nagu, mul endale praegu nagu metafoorina kohe sind kuulates tuli see mõte. Sa vaatad nagu etendust ja siis keset seda etendust tõmmatakse nagu nukkud etendust, tõmmatakse kaardin eest ära, sa näed, kes neid nukke tegelikult juhib. Nagu, et sul tekib nagu see laiem vaade, mis tegelikult päriselt toimub. Et see, mida sina alguses nägid, ei ole üldse see reaalsus, mis tegelikult on. See on nagu tagatuba, mis avaneb sulle. Ja see ongi nagu kvantloomine tähendabki seda, et imepisikene nanoosa sinu sees muutub selleks, et see kaardin nagu tõmmatakse sulle eest ära. Ja sa näed seda kõike juba reaalsuses, et see on olemas. Ehk siis, et kui me räägime eesmärkidest asjadest, seda, mis Merilin alguseski ütles, kui me räägime eesmärkidest asjadest, enne sa jõuad oma kehasse sellesse kohta, et see on juba reaalsus. See ei ole miski, mille poole ma liigun. Ma tean, kuidas ma tunnen, kui mul on miljoni käive. Ma tean seda lihtsalt, keha teab seda. Sul on visioon nagu laser. Ma ei tea, siin ma tahaks öelda, et minul kõige suuremad tööriistad on ikkagi koristada riided, nagu stiilimuutus, mingi vanadest asjadest lahti et luua uute asjade jaoks huvi. Ja see on ka huvitav, kui üldse nagu rääkida mikromuutustest. Siis teinekord teed nagu mingi, mis iganes protsessid need läbi on. Ja siis sa märkad järsku, et sa reageerid mingis teises olukorras või mingis olukorras absoluutselt teistmoodi kui enne. Ja see kõik rullub omakorda siis lahti täiesti uutmoodi. Minu meelest see nagu nende mikromuutuste puhul see on kõige ägedam asi, et sa näed, et sa oled midagi mingi kirjutanud. Sa oled oma peas midagi lahti. Ja selleks sa ei märkagi seda konkreetset hetkel selle vahel. Aga mis on veel, on ka see, et sa võib-olla teed selle mingi otsus ära, mingid asjad ja satud nagu täiesti uute inimeste keskele, uute keskkonda. See on ka, mis hullult nagu kõik selle avab ja võib teinekord nii juhtuda täitsa. Jah, vaata, kuidas sa siia saad. Minu jaoks oli kõige parem äge nagu materialiseerumine kvanthüppest oli siis, kui ma eelmine aasta otsustasin miljonäriks hakata. Jaanuaris otsustasin ja ilusti läks ja siis ma nagu enda sees loobusin, sest ma sain selle nagu tunde kätte. Ja mul märtsis sünnipäev ja kõik soovisid mulle palju õnne miljonär. Nagu reaalselt nad olid nagu, see oli nagu täiesti ajuvaba ja mitte keegi meist ei küsinud tõestusmaterjaliks pangakonto jääki, kas ma olen miljonär või mitte. Aga see, mis ma sees, see olek, vaata, see on täpselt see, et see olek, see vibe, see sagedus oli miljonäri oma. Keegi kahtlengi, et tal ei ole pangakontol seda miljonit. Ja see oli reaalsus. Ja nüüd see aasta ma katsetasin nautimisega. Ja mina otsustasin aasta alguses, ma hakkan nautima elu. Ja mis te arvate, mis mu sünnipäeva soovid märtsis olid?
naudi, onju. Ehk siis, et see näitab seda, et meil ei ole vaja isegi enam siis selles hetkes, kui kvanthüpe su sees on ära tehtud, siis väline juba korrastub selle sisemise järgi. Sul ei ole vaja ütelda, et ma olen nüüd miljonär või ma olen nüüd ettevõtja. Kõik juba teavad, nad on memo kätte saanud. Ja see on nagu hoopis teistmoodi ja Merilin ütleb ka, et ma tean, et müügimentorluses sa räägidki sellest riietumisest ja välimusest hästi palju. Mitte sellepärast, et sa pead hoolitsetud välja nägema müükarina, vaid just see, et see peegeldab tegelikult sinu sisemist väljapoole. Et minul oli mingi vahe punased huuled, kõik teadsid, et see on minu ankur selleks, et ma olen miljonär. Ja praegu ma tegin ka shifti, ma hakkan riietuma nagu kuulsus või tähtis inimene. Ma tean täpselt, mul on nädalavahetuse välja mõeldud, mis see tähendab. Ehk siis, et võib-olla see, kui sa päriselt ei usu, et sul sagedus nagu kohe kõik memo sagedusega kätte saavad, siis toeta seda oma riietumisstiiliga või mingi siukse nagu imago muutusega. Ega see ei tähendagi, et sa pead riputama ennast mingit blingi täis ja käima ringi kutsikott näpus. See on hästi individuaalne, mida see sinu jaoks tähendab. Et selles mõttes see lihtsalt, et sa pead oma sisemuses tundma, et see upgrade väljendub nagu selle, et mis iganes. Ja sa pead nagu nimetama enda jaoks siis ära need asjad, mis sinule just konkreetselt saadavad kogu aeg seda signaali umbes, et sinu sissetulek on nüüd mitmekordistunud või et sul ongi nagu miljon kontol. Mul on ka nagu, ma ei tea, mingid lilled vaasis. No see on nagu nii simpel asi, aga mul on tohutult loovat külluse tunnet. Ja see on tõesti, ja see on väike asi, aga see vahe minus on väga suur. Ja, et me ei pea kogu aeg nii-öelda nagu kogu aeg kümblema selles küllusteadvuses ja sageduses. Ehk siis meil võib olla ka kodus meeldetuletus, et memod endale ankud. Jah, et mis aitavad meil meelde tuletada, et ma olen juba seal kohal. Ehk siis kvantloomine tähendabki seda, et sul on teadlikkus, et sa oled juba seal kohal. Ja tänutunne, et mida ma olen märganud, et siis sellel hetkel sul, kui sa koged seda kohal olemise tunnet, siis sul kaob ära tahe seda reaalsuses isegi luua. See juhtub loomuliku asjale, see valikut ei ole, see ei ole, aga see tänutunne, mida sa koged selle protsessi eest juba, sellega, et sa tunned seda, et sa oled juba kohal, on see, mis loob selle reaalsusse ära. Ja sul on nagu heas mõttes täiesti savi, kas see juhtub või mitte. Mul on jumalast nagu nii eluline lugu. Ma kolisin Tartusse nüüd vist 4-5 aastat tagasi. Nagu 2 kätt taskus on ja laps oli käe kõrval. No ta oli päris suur, aga sellest hoolimata tööd ei olnud mitte midagi ja pidi hakkama kohe nagu varsti üüri maksma. Ja minu see, mul tõesti, ma ei teadnud, kus kohast need lahendused tulevad. Ma lihtsalt teadsin, et ma pean kolima Tartusse jälle mingi intuitsiooni pealt. Mingi värk on. Ja seda ma hakkasin tänupalveid lugema, nagu mikroasjade peale. Ma lihtsalt nagu ainult lappasin seda, et ma olen nii tänulik, et meil on ikka veel vetsupaberit. Ma olen nii tänulik, et meil on ikka veel hambapastat ja ikka veel isegi ma ei kasutanud. Et meil on hambapastat, ma olen nii tänulik, et me saime hommikust süüa või nagu seda väikestele asjadele hakkasin tähelepanu pöörama. Algus oli küll natuke. See on nii naljakas, see on nagu tegelikult siuke hull idioodi tunne on, aga see täiega töötas. Nagu järgmine hetk juba sain töö, järgmine hetk juba nagu saime sisse kolida. Nagu mingid asjad täiesti lihtsalt hakkasid juhtuma vaata. Aga nagu see vahe tegelikult kõik oleks võinud minna väga halvasti. Kõik läks väga hästi. Ma arvan, et see nagu tänulikkus. Mul on täiesti enne õhtult magama jäämist, mina loen nagu täieliku tänakolme ja hommikul ärkan üles, ma olen mega õnnelik, et mul on veel üks päev nagu ja mul on nii äge elu. Mina selle tänulikkust ei suuda teha. Ma tean, ajuteadlased on kinnitanud, et see ongi see sagedusega töö, ehk siis sa viid oma aju sellise keemiakokteili sisse, et ta tunnebki, et tiiger ei hüppagi põõsast välja ja sa täna jäädki ellu, aga mitte ellujäämise režiimist, vaid nagu lõdvestamise koha pealt. Aga minul on ülioluline pigem kehaline lõdvestus. Ma ei suuda neid ma katsetasin mingit tänulikkuse päevikut ja asja ja siis
ma ei pea ainult mingi 5 päeva vastu. Ajuteadlased patsutavad enda õla peale ka, et see pidi veel nagu paremini kinnitama, et see rahustab, sa oled nagu see suur ema iseendale, et rahustad selle väikse sina maha, et meil on kõik hästi. Aga minul on see lõdvestuse seisnud, et see on selline sügav lõdvestumine. Vaata, ma olen human designis ka hästi puudutus on minu keel, onju. Mul on hästi kehaline nagu süsteem ja see, kui ma jõuan sinna lõdvestusse sisse, see on nagu nii sügav, terve kere vibreerib, kõik energia liigub, mul on see sinine käsi, kõik tulevad suured, ma ei näe neid, kahjuks ma ei näe, ma tajun, et kahjuks ma ei ole veel lubanud endal näha, ma tean, et neid on võimalik ka näha, aga et need on sellised suured käed, mis siis aktiveeruvad ja kõik see nagu suriseb üle kere, et kui ma iga õhtu suudan sellesse seisundisse enda keha viia vibreerima, siis mis selle kehaga nagu homme juhtub, ainult maagia nagu. Et selle ei saa nagu, ta on nii hoitud, ta on nii nagu täidetud kõige poolt, mis on elu nagu siin 3 Aga see tegelikult, kui sa hakkad panema, nagu mõtled selle tänulikkuse peale, kas sisuliselt need on ikkagi mingi sarnane protsess? Ja ma arvan, aga nad lihtsalt on... Aga kellel, mis on see aktiveeriv? Ja see, kuidas ta saab viia ennast sellesse seisundisse. Sama nagu hommikul ka, ma tunnen elevust selle peale. Nagu mu kehast tuleb siuke lapselik rõõm selle peale. Et ma arvan, et see lihtsalt nagu see raam on natukene teine, aga point on sisuliselt see sama. Nii, Liina, kuidas sina see sama suura-muura enda kehasse tood? Meil teevad tänulikkust, mina teen lihtsalt laman ja asjad liiguvad. Kuidas sul? Tead, mina ei tea, ma lihtsalt ongi pigem on see, et nagu ma ütlesin ka, et sa lihtsalt mingis hetkes sa kuidagi tajud ära selle ja siis hetkel juhtub lihtsalt, et see lambist nagu näiteks. Sa tunned, et täiesti pekkis. Kõik on kohal, kõik on täidetud nagu. Ja see juhtub hästi suvalistel hetkedel, kõnnid tänaval või muidugi loomulikult see tegelikult on eeldus see, et jah, seal on eeldus ikkagi see, et see ei tegelema igapäevas mingi mudruga, et see ei ole kuskil kinni kuskil mingi. Elu ja sealt. Ja. Et muideks teadliku ettevõtluse ingliskeelne vaste alguses oli hõudnes. See tähendab tunne, et sul ei ole mitte midagi puudu. Inglise keeles on olemas, see on see seisund. Hõudnes ehk siis terviklikkuse seisund. Mulle tundubki, et me kõik kolmekesi räägime sa oled iseennast täis. Ma olen öelnud seda isegi välja. See lõpeb, ma olen täiesti täis praegu. Et see on nagu vastast välja. Nüüd ma teen midagi vinget seda aru. Ja sa alati õnnestub, kui ma siis teen nagu mingid kampaaniad ja asju või mingid loomingud üldsegi. Siis on nagu puh. Ja see ongi see, et karvatused. Täielikult liigub suur magnet tekkis meil siia kamba peale ülesse. Aga võt siis teha midagi, ükskõik, kas see on mingi turunduse postitus, kliendile kiri. Mida sa oled edasi lükanud pool aastat. Ja siis see tulemus on to the max ja rohkem veel. Ehk siis, et see ongi kvantloomine. Ehk siis, et sa viid ennast sellesse hõunessi terviklikkuse seisundisse. Ja pärast seda see tegu, mis sinna tuleb, see loob mitte lineaarse tulemuse, vaid rohkemat, kui sa arvasid, et see loob. Selge on see, et loomulikult, kui sa näiteks kasvab selle ärikirjandi praegu, mis meil on siin kohe ju algatamas, siis ülioluline ongi see, ma kujutan ette, kui need inimesed tulevad sinu juurde ja sa lood kõik selle tunde neile. Aga hiljem on siis ikkagi see ka, et sa ikkagi, sa oled seda täis, sa tahaks teha, aga sul on ikkagi mingeid võib-olla nippe nüansse, guidance'id täit vaja, mis on ka ülioluline, see ei ole ainult see, et me siin suristaks näppudest välja midagi, ja siis juba tuleb, vaid seal on nagu ikkagi taga ka klient. Päriselt, kuidas lisaks sellele, see, mis on näppudest välja suristavad, kuidas seda niimoodi vormistada. Aga tegelikult meil on vaja tõlki tegelikult. Me oleme tõlgid. Vaata, et see tihti sellel hetkel ei saa aru, mis see järgne samm, lihtsam samm on. Me oleme harjunud tegema asju raskemat. Ja miks mina näen, et mentorid ja meie nimi on akadeemikud,
ehk siis, et meie näeme veel lihtsamat varianti. Ehk siis, mida sa isegi ei julge näha, sellepärast, et me oleme automaatselt, me oleme arvanud, et asjad peavad eriti ettevõtlusest, kui me räägime, me oleme ettevõtjad, koheselt tuleb võistleda rinnal kohe raskus selle peale. Ehk siis, et koheselt me mõtleme, et meil peab olema mingi raske viis asjade tegemiseks. Me peame neid asju teadma enne, kui me tegutseme. Ja mida raske on seda õige. Ja see siis on nagu õigustatud need rahamäär, mis kontole tuleb, muidu ei ole nagu lubatud kasumid. Ehk siis, et mulle tunne, et me oleme nagu selles seisundis, me viime inimesi sellisesse seisundisse, ta viib ennast ise, me loome selle ruumi ja siis me näitame talle veel lihtsamat viisi, mida ta isegi enda jaoks ei julge näha. Vaata, seal on nagu see, et see julgus, ainult julgetele ta ongi sellepärast, et see ei ole nagu nendele inimestele, kes ei, sest meie näeme kohe ära, seal on see hüppelaud, mis viib sind 3 korda. Seal on lihtsalt see ka, et kui sa tuled ruumi, kus kõigil on sama siht ja suund ja siis lisaks sellele, et sul on nende inimeste, teiste inimeste toetus, sul on seal ka keegi akadeemik, kes teab, millest ta räägib. Aga seal tekib ka see, et see on nagu vastutuspartnerlusprogramm ka omamoodi, sest sul võib olla nagu A, B ja C lahendusi, mis sa oled välja mõelnud, et mis võiksid töötada ja mida sa tahaks katsetada, aga huvitaval kombel sa kunagi ei tee seda. Siis üks variant nagu need kõik asjad ikkagi ära teha on tegelikult see, et sa tuled ärikiirendisse. Sul võib olla isegi täiesti see mingi plaan endal olemas, aga niikuinii see muutub, sest et siit tuleb on veel lihtsama just. Pluss ka kõik need igasugused, ma mõtlengi see, kui sul on nagu hullult hea kogemuste pagas, kõik müügis, kõik muus sellist, mul on turundusteadus, päris kampaaniad, kuidas, mis on päriselt need, kas või need maised tööriistad, millega siis kogu seda enda seda potentsiaali siis lõpuks hakata siis serveerima. Sest ega selles mõttes, ega me ju siis ainult ei tegele surmamurraga. See on nagu loomulik ruumi essents. Ma tahaks ütelda, et see on loomulik, et isegi me siin praegu täna avame seda tausta, see on nagu nii loomulik ja ma tahakski, et inimesed arvaksid, et tegelikult enamus edukatel ettevõtjatel on see nii loomulik, see Suuramurra osa. Nad isegi ei pööragi selle enne tähelepanu, nad lihtsalt teavad, et kui nende sees on nii-öelda sagedust paigast ära, siis nad tegelevad iseendaga ja siis nad lähevad otsustama. See on nii loomulik, see ongi see, et sa oled iseenda juht, sa ei vastutad iseenda eest, sa ei lähe nagu oma sugaga nagu laamendama klaasipoes ja laperdama ja siis loodad, et keegi teine klatib pärast ära ja parandab need kõik asjad ära, mis sa ära lõhkusid. Et see pool ja tundubki see, et inimesed tegelikult vajavadki lihtsamaid lahendusi. Meil on need lihtsamad lahendused. Me ütleme, me alguses alustasime 3D-st. Me ütleme lihtsalt konkreetselt, et mis 3D tööriistad sul on mõistlik võtta kasutusele, mis kampaaniad ja asjad, kui sa tahad seda teha. Aga see, mida sina tahad teha, see on sinu vastutada. See ei ole nagu see on täiega oluline minu meelest see, et vastutus on tegelikult kokkuvõttes ikkagi sinul, sinul, kes sa tuled sinna kiirendisse, meie anname tööriistad, aga sina pead tegema selle töö ära ja sellepärast ongi sa ainult julgetele. Sest tõenäosus, et tuleb esile mingid sisemisi erroreid on väga suur. Küll aga kui me siin kõik pundis väga ausalt tulemegi ruumi niimoodi, et kuule, mul tuli üles ja see ja see ja see, siis on tegelikult ka tõenäosus, et need asjad saab ära lahustatud. See peab kõvama asjad näoga tulema ruumi. Absoluutselt mitte. See teinekord on ka hea vaata, või selles mõttes, et see siirus või see haavatav koht on tegelikult see koht, kus tekivad kõige sügavamad connectionid, ühendused on ju inimeste vahel. Ja selles mõttes, et kui keegi teeb parasjagu nagu mingit põnevat pusa läbi, siis ega need inimesed ei ole juhuslikult tulnud sinna ruumi kokku võtta. See tähendab seda, et sellel konkreetsel inimesel on võib-olla ka teistele midagi jagada oma sellest pusast või kellelgi on võib-olla sulle anda mingit inputi selles osas või võib-olla keegi teine teeb täpselt samasugust asja läbi ja siis on nagu see kamraadluse koht.
et see on minu meelest nende selliste loomeruumide suur väärtus. See pea üksi väini kusagil nagu ägama mingi, ma ei tea, mis koorma all. Aga ühte asja ma luban. Ehk siis, et ma arvan, et ükski teist kolmest ka seda ei talu, on ohvri sageduse toitmine. Ehk siis, et me ei räägi, sa võid tulla, seal on erinevus vahel. Sa võid jagada oma pusa nii parem sõnastus kui oma jama on. Ehk siis, ja sa ei leia meie ruumis sellist, ja sul on nii raske, ärme siis teeme seda ettevõtlust sinuga. Ei, fotosessioonile ära tule, sa arvad, et sa oled selline tolline ja sul on õigeid riideid ja 100 asja tuleb samal ajal ette. Ei. Me ei saa kahjuks tõesti, ei saa. Seal ei ole see ruum. Jah. Ehk siis, et seal on nagu puhtalt see, et jah, ma olen empaatiline, ma kuulen su ära, ma mõistan tegelikult sind, aga otsi lahendus, mis on elu terve sinu suhtes, mitte nagu ohvristaks sind veel rohkem sinna mutta. Aga ma arvan, see on tegelikult ka üks mingi põhiomadusi, mis määrab ära, kui edukas või hea ettevõtja sa oled. Kas sa oled probleemidele orienteeritud ja otsid vabandusi või sa oled lahendustele orienteeritud ja proovid nagu lihtsalt see, et kui midagi tekib ülesse, siis sa vaatad sellele ausalt otsa ja vaatad, mis nüüd nagu edasi saab. Mitte, et oi. Ja kui probleem tekib, siis see ei ole kellegi teise probleem. Ehk siis, et kahjuks, kui sina lood oma ellu probleeme, ehk siis ohvri olukordi, siis see on sinu looming kullakene. Keegi teine neid sinu eest jälle see mingi vanase pilve peale ei iitsita sinu pärast, nagu, et jälle sa said jama kokku, läksid sinna portselanipooli laamendama. Aga et see on ikkagi sinu looming, ju siis sul on vaja nagu seda laamendamist seal nagu oma jamaga. Et ma olen nii palju märganud ja ma olen õppinud seda ka austama, et inimene tuleb mu ellu, tal jama läheb käima, ta eemaldub. Ja see on okei minu jaoks, et ju siis sul oli vaja seda jama selleks, et veel kord teadlikumalt selle jamaga tegeleda ja mõista, et sul enam ei ole seda vaja. Et just paari suhte dünaamikad on kõige karmimad tavaliselt, et laste teema nagu kuidagi tuleb kergemini välja, aga paari suhe tõmbab inimese terror nagu eemale, siis nad hakkavad oma paari suhtega, eriti naised üle majandama, päästma seal igasuguseid asju, mida ei saa ära päästa. Ehk siis, et see on nagu minu jaoks nagu siuke, aga siis ongi jumal okei, et sellest ohvri sageduse ohvristamise ruumi kindlasti järgikiiremis ei ole. On mõistmise ruum, jah, aga kõva naisena sa ei pea ruumi tulema, aga seda, et sa nagu, me tõstame sind lihtsalt, mulle nii meeldib üks kunagi ütles mulle, et kui sa ronid selle kliendiga koos sinna porimulkasse, siis sa ei saa teda aidata seal. Jah, teil on koos see mõnus porimulkas nagu mütad, aga mõnus, aga et see ei aita ei kumbagi nagu, et võib-olla annab sulle parema tunde, et see on jube hea nagu ohverdaja. Et ja, et ühesõnaga, et see nagu ärikiirendis saavadki kokku see sooramoora ehk siis see teadlikkus ja struktuur, sest meie jaoks tundub see kõik nii normaalne tegeleda oma sisemiste protsessidega sellel hetkel, kui need kerkivad ja nad kerkivad ainult tegutsemise keskel, mitte nagu üksi kodus konutades. Et tavaliselt see ongi see ettevõtluse maagia minu jaoks, et nii kui ma astun ühe sammu, siis mul kerkivad asjad. Ma ei saa kahjuks kodus diivani peal kõiki asju enne ära protsessida ja siis minna välja ja astuma neid samme, et see käib paralleelsüsteemina. Ma arvan, see ongi tegelikult teisest küljest väga hea, et sul nagu probleemid tekivadki mingis järjestuses nagu töö käigus ilmnevad. Et selles mõttes, ma arvan, et ma ei tea, suurem osa neid alustavaid ettevõtjaid, mida ma kuulnud, umbes väga palju tuuaksegi, miks ma arvan, see raamatupidamise kursused ka nagu päris hästi töötavad, on ju. Inimesed ei julge alustadagi ettevõtlusega, sest nad kardavad, et nad ei oska piisavalt näiteks raamatupidamist või kuidas ikkagi teha seda, et oda kolmandat asja. Aga tegelikult point on see, et tuleb nagu peale hakata ja siis nagu ilmnevad need asjad, mida sa pead hakkama siis õppima. Kuidas on vaja teada? Jah, või sama kehtib ka selle kohta, kui sa tahad nii-öelda nagu oma sellest turvatsoonist ja mugavustsoonist välja astuda. Tegelikult oleme ausad, et ega see, ütleme nii, et kui sa kodus istud on ja
tegelikult sul on ju mugavalt, on ju, kellel on siin need käibed on, tegelikult ju tiks toimib tegelikult. Ja. Tahaks enamat, on ju. Aga ikka sisendad välja just. Miks ma peaksin? Sama ajal väga voodist välja mugav tuli nagu. rõve külm ja märk peaks olema kuskil. Mul on väga mõnad siin oma nagu Jaa. tiksudega. Tiks käib ju. Jaa. Tegelikult ei ole häda midagi. Tiks käib, on ju. Aga võiks ju paremini. Ja selleks ongi vaja, et Ja see ongi nii naljakas, et ühelt poolt mul on igav. Vaata, see on, ettevõtjad ei ole nagu sellised nagu lebotüübid. Neil on nagu seda sisemist saksu. peab olema. Käib, aga Jaa, aga samas Mul hakkab igavamalt öeldes, kui on nagu siuke stabiilne, igavus on siis põhiline. see point ongi see, et nagu tahaks mingit stimulatsiooni, väga hea koht, kus stimulatsiooni on, teha ebamugavaid asju. Level up on väga hea koht. ja ma olen ka nautinud, et selle asemel, et minna karusselliga kuskile lõbustusparki sõitma, ma võtan nagu kirjutan nagu, jah, teen raha nagu selle asemel, selle kasumlikum. tegelikult ju põnevust aga Teen natuke raha juurde. Ja, täpselt, et see on mõnus aadrekalaps, olgem ausad, et jah, ja loomulikult on, mul on ka põhieemotsioon on igavus nagu mugavustsoonis, et see on nagu see, mille järgi ma saan aru, et okei, Triin, nüüd nagu level up tuleb teha, sest sul on igav tegelikult. Sa võid küll 100 probleemi endale välja mõtelda sinna kuskile, ChatGPT-ga arutada neid igatepidi üle. Ja aga tegelikult on sul vaja nagu level up'i, et küsimus ei ole selles tegevuste leiutamises, et level up'i järgi nendest saame. Nii, mis me lõpetuseks tahame jagada inimestega? kuidas see värk toimib siis täpselt? Ärikirjeldi värk. Kuidas saab? Saab kandideerida, 10 ettevõtjat võtame, ehk siis, et kandideerimise puhul ja kandideerimiseks on siis ärimudeli hindamise küsimustik, ehk siis, et meil akadeemikutena on koheselt teada, kus kohas sa oma ettevõttega oled, et see on meie sisend sinu jaoks. Meile sisend sinust. Ehk siis, et sa hindad ära väga seal küsimustikus konkreetselt, mis su eesmärgid on, kas sul on eesmärgid, kas sul on tiim, kus on turundusmüük, kus see praegu on ja kuhu sa tahad 3 kuuga liikuda. Et see on nagu see, me võtame seda aluseks ja jah, et sisuliselt sa kandideerid. Tasuta saab siis kas siis ühekorramaksena või siis kuutasudena, et mõlemad võimalused on olemas. 1000 eurot pluss käive oli kogumaks, kuutasuga tuleb veidi, mis ta oli 250 tuleb korda 4 makset, ehk siis 4 makses tuleb nagu rohkem. Peab vaatama üle, ma panen meili teile lisaks. Jah. Et kandideerid, täidad küsimustikku ja selle alusel. Aga igaüks saab jah, midagi. Tegelikult on see, et sa teed selle küsimustiku ära, siis koguneb konsiilium. Ja vaatab tegelikult peale ka, sest me tahame pakkuda tegelikult ikkagi väga ägedat asja nendele inimestele, kellel on päriselt nagu mingi mõte seda ära teha. Jah, stardivalmides peab olema. Hüppelauaks. Kuidas me kokku leppisime, kas koha peal käima? Jah. Või on veebis või kuidas? Mõlemad saab hübriidi. Aga ma tahaks tahaks käia, tegelikult äge, kui nad siin käivad, sest siin on nii head võimalused olemas ju. Jaa, aga arusaadavalt kõiki saa alati tulla. On okei, et kui sa oled veebis, aga soovitan siia. Mina juba mõtlesin, mina tahaks teha ikkagi välitööd. Ja meil tekib vägevat tuua. Ma tahaks ikkagi nagu julgus väljakutset teha müügiga seoses. Kuidas see täpselt välja hakkab nägema? Ma tahaks vaadata nende inimeste pealt, räägib oma loo ja mõjutab ka, kuidas meil tegelikult need tunnid hakkavad välja nägema. Et selles mõttes... Fakt on see, et kord nädalas on ju 3 tundi, aga sisu ongi loobki hästi grupp. Ja turunduslikult samamoodi mingite materjalide tootmine, mingid nipid, tööriistad, asjad, sündmus. Ja sündmus. Ehk siis, et meil ongi esimese kuu lõpus põhimõtteliselt ümber struktureerib kõik oma turvabaasi teenused. Me ehitame selle vundamendi sobivaks kõigepealt siis hüppelauaks. Ehk siis, et esimese kuul ma aitan sul ärimudeli vundamendi paika saada nii, et sul on vähem hands-on'i, sul tekib ruumi aega muudeks tegevusteks. Sul on teada, kuidas ja mis protsessid on vaja selleks ära delegeerida, mis on ümber vaja muuta
kodulehel ja kõik teavitused, kliendid, kõik asjad. Teine kuu tegeleme siis müügiga ehk siis, et vaatame, Merilin vaatab, kus sa särama hakkad. Ehk siis, et mis on see, mis nii hästi on minu näha, kui inimene tuleb ruumi ja ta hakkab rääkima mingist asjast ja siis ta hakkab nagu õitama vaata. Ja siis Merilin mõtleb, nii, see on see, kus on vaja. Tihtipeale inimestel on kusagil on nagu mingi plokk ees, või asjad nii hästi ei ole läinud, kui võib-olla inimene on tahtnud või mis iganes. Ja siis me vaatame ja ma tahaks ühe asja veel välja öelda, nagu mis mul nende või nende kiirendite, varasemate kiirendite põhjal on ka selgeks saanud, et inimestel on suur probleem selle müügi teemaga. Aga et me tegeleme ka sellega, et inimesed saaksid päriselt aru, et nad ei pea olema nagu mingid ekstraverdid selleks, et head müüki teha. Introverdid saavad täpselt samamoodi, lihtsalt nende meetodid on teistsugune. Ja siis me tegeleme sellega. Mis see müügi, mina nimetangi see müügi geenius on ju, et see geenius keelta müügis on tegelikult, et me igaüks müüme erinevalt, et seda tuleb austada. Ja siis põhimõtteliselt teisel kuul me leiamegi selle sära projekti, kus level up toimuda, ehk siis rohkem raha saab ligi pääseda, et mis need koostööd, kes need inimesed on, et me oleme siin ka täna päris palju rääkinud keskkond ja inimestega, kellega sa ümbritsed. Ehk siis teisel kuul me leiame täiesti uued inimesed sinu ellu. Need, kes nagu toetavad sinu sära ja see sära selles suhtes, et seda ei ole nende jaoks palju. Ma olen päris palju kohtanud neid ettevõtjaid, kes ütlevad, ja ma ise olen täiesti ka see tüüp, kes leiab, et teatud inimeste ümbruses on natuke liiga palju. Või seda, kuidas ma nagu maailma näen ja kõike teda on ja siis nii, kui siin keskuses on lihtsalt selline keskkond inimestest juba mulle loodud enda poolt. Ehk siis, et ma saan nagu täiega olla see, et all over the place, sellepärast, et nemad just nagu, nad ütlevad, mis su viga on, kui ma olen nagu neil on nagu see, et mis viga on. Nad saad aru, kui ma ei ole oma säras nagu õunit, nagu oma sära on. Ehk siis, et me teisel kuul keskendume, kes need inimesed on, kes aitavad siit tegelikult level up'is kogu aeg olla selles sageduses, selles säras, kõiges selles oled ennast täis olekus. Tegelikult ka see, et kuidas siis nagu seda kasumit reaalselt tõsta. See eesmärk oli 30% kirjas on. 3 korda, mis 30%, 3 korda. Ehk siis, et kui... mingi 30 korda, ilmselt. 3 korda, ehk siis, et kui kuukäive on praegu selline, nagu ta on ja siis korda 3 augustiks. Et tegelikult on ilusti süsteemselt võimalik seda luua, see ei ole üldse keeruline ja väga lihtne. Kas sündmus tuli pärast teist kuud ka kohe? Ei, teisel kuul on tegelikult ongi siuksed müügijulgused challenge'id, et nad peavad võtma nende inimestega ühendust, keda nad ise tegelikult on nimetlenud. Või koostööd asjad hoopis teisel levelil, muidu nad on, kes mina, mis sul siia asja on ja nii edasi, vaata nagu sulle kas sa nüüd minema hakkad, siis nad lähevadki sinna. Ja 3. kuul siis ongi see power on juba sees, et siis kuidas ja milliseid kanaleid ja kellele me siis seda kõike välja pakume. Ja samamoodi nagu ka Merilin on seda, et kui müügil on mingi müügi, siuke paha maitse on ju, turvad samamoodi. Mina ei ole mingi reklaam, mina ei ole nii odav, et ma siin hakkame tegi reklaami, mis on selline odav plastik ja mis on pähe määrimine samamoodi. See ei ole tegelikult, kui sa teed seda oma õiget asja esiteks, sa tunned, et sa muudad maailma ja ma olen kindel, et 99% ettevõtjatest suudab tegelikult mõtestada oma selle ja ta leiab selle tooteteenust. Tegelikult milleks ta on ettevõtja, selleks ongi, et maailma, ta ongi selleks hakanud selleks. Lihtsalt kohad lammist lihtsalt on ju. Ja ta ei tee seda asja, mida miljon teist ka veel teevad, eks ole. Sul on see oma mingi see asi, mis sind eristab. Ja kui me selle siis nagu õigel viisil välja siis saadame, siis see nagu täpselt. Siis see on nagu see, mida sa teed hullu wifi'ga. Ja see paistab välja, toob tulemusi päriselt ka. Moneetiseerib ka täpselt sinu neid kõige paremaid kliente. Ja miks turundus on lõpus, tundub ebaloogiline, aga just sellepärast, et siis sa oled selles õiges kohas, millena või kellena sa oled valmis nähtavale minema. Enne sa oled nagu mingi möga ajad meile sinna, me võime igasuguseid asju Instagrami toppida. Ja täpselt samamoodi siis sa tead ka, et kes su klient päriselt on
ja kus tema liigub. Ehk siis kõik ei pea Instagrammeril olema ega mida iganes on ju, täpselt sama müügi puhul on ju. Ehk siis, et sa tead tegelikult, et kuhu sul on vaja turundusega liikuda üldse. Ja 3. kuu siis augusti lõpetab lõpusündmus, kus sa saad siis luua koostöösündmuse kogu grupiga, et turundada ja müüa iseennast, et see on täiesti uue teenuse launchimise sündmus sinu jaoks. Ja igal ühel on oma roll, me ei tea, praegused ärikiirendajad teevad inspiratsioonipäeva juunis, te võite uudistama sinna. Juunis pealkirjaks sai, mis jääb, kui jääd iseendaks. Väga hea pealkiri. Ja see on väga paljud asjad kukuvad ära vaata. Ja seal ongi niimoodi, et see terve ärikiirendajate grupp siis ongi, et seal on töötubade formaadis, nad saadavad mulle kirjeldused. Eesmärk on neil ennast müüa läbi sündmuse formaadi ja turundada täpselt samamoodi, et me aitame luua juurde siis vastavad turundusmaterjalid, mis neil on vaja läbi sündmuse ja kõnetada seda klienti, kes tegelikult peab ruumi tulema. Ja saab ju kasutada siin kõik neid võimalusi, ruume, videotehnikat, fototehnikat, saame teha siin mingeid asju, eks ole. Liina on nii hea meeldetuletaja, vaata. Ehk siis ärikiirendiga sa ei saa ainult meid 3 ja 10 ägedat ärikiirendajat endale, sa saad ka 400 ruutmeetrit ruume, mida kasutada koos ressurssidega. Et sul on vaja miljonäri kontorit. Ja minu oleks nagu nii äge. Ma nii nagu kaifin, mina kaifin seda ressursipanga osa kõige rohkem muideks, et ma saan nagu endale miljonäri kontorisse siis kamraadid, kes käivad ka minuga koos, need hüppelaua omal, need ärikiirendajad, vaata, siis me susime üksteise. Sa oled täiesti selles nagu mindsetis. Ja, aga vaata, see ongi see, et meie sinna kiirendisse tegelikult peaksidki tulema need, kes on nõud nagu silmaklapid 3 kuuks pähe tõmbama, et nii, nüüd ma panen nagu sinna. Korda 3. Ja, et selles mõttes, et siin ei ole nagu see, et ma siis tegelen veel 1000. Ja, ma tulen vaadata. Ühendumus on nagu tegelikult see, mida me tahame. Ja Tea Akadeemia Instasse ka tasub vaadata, kui tahad teada, mis ruume on, mis teist on rääkinud. Muudasse ka tegelikult, et. Ja kui kahtled, siis tee lihtsalt otsust. Selle kahtle. Ja, sest ütleme nii, et kui sinuni juba see video täna jõuab, siis järelikult su keha on ära tundnud midagi, kus ta peab. See kõlab võib-olla imelikult, aga täpselt samamoodi, kui Merin ütleb, et kui ta kuskil tõmbab, siis see on õige asi. See on level up, see on ärikiirendus. Jah, sul mõistust on vaja vahepeal veenda kauem. Su keha on juba ammu otsus ära teinud. Kui sa juba seda kuulad, siis järelikult su keha on otsus ära teinud. Muidu see ei oleks sinu ühisväljas info välja jõudnud, sest me ei lase seda massidele. Me laseme ainult nagu laseriga praegu. Me laseme laseriga praegu. Ehk siis järelikult, kui sul on mingid argumendid, mida su pea vajab selleks, et olla ka pardal, siis kirjuta lihtsalt küsimused kõik. Et keha on juba ammu otsuse teinud, tema on valmis äri kiirendamiseks. Ja kui sa soovid koos meiega seda teha, oled oodatud. Kui sa tahad üksi teha, võid ka seda teha. Ja kõik on fine. Teeme seda koos. Nagu minu meelest. See on tegelikult üks asi, mida ma tahaks täiega nagu lasta laivi iga kõlavõttes nagu üksi tegemine on nii boring, nagu sa võid ära surra iga nagu koos tegelikult ongi see vaata, et nagu kõik tulevad oma mingi teenusega laivi on ja siis sellest tegelikult hakkab, nagu meie siin praegu, täiega äge. Ma ise olen nagu mingi. Ja minu arvest nagu nii äge vaata, me oleme nii erinevad, aga see ongi see, nagu üks on see kvanthüppe, aga teine on siis see, mis tekibki see koosloomes, see nagu hüppekoht, platvorm, mida üksi sa üldse ei saavuta tegelikult. Ma oleks jätnud täiesti nagu kõik selle asjaliku info ütlemata, kui Liina oleks meelde tuletanud ja täpselt samamoodi see sõnum, et teist koos on nagu sinu, et iga üks toob ruumi
selle essentsi, mida tal on vaja tegelikult selleks, et see protsess oleks veel nagu lihtsam, kergem. Pealegi siis on ainult 1000 euri nagu reaalselt on nagu mingi üks müük, noh. ettevõtja siis veel käibekas oli ka veel. Jube nii. Minu meelest hind on liiga soodne, aga hea. Ja, ma tean. Ma natukene nagu, jah, ma saan aru selle ressursipanga ja kõige selle juures, mis te saate seal. Ühesõnaga, me järgmine kord ei tee enam nii soodselt. Nüüd seekord 22. mai hakkab. 20. mai hakkab jah. Ja augustis lõpeb. Ja tavaliselt meil on ka isegi üks fotosessioonide päev ka, et meil on nüüd juba ärikiirendi juurde vaikimisi jäänud see ka, et üks päev on videode ja pildistamiseks, et te saaksite oma turundusse värske sinaga nagu, noh. Mega ja fotograaf on alati olnud. Nii, ja ma ei tea, kas see kord on Kristjan, ma arvan, et Kristjan. Ta ikka tabab sinust selle täiesti uue nagu põnemise koha. Ja kui sa paned nagu kokku selle, sa saad siin neid ruume kasutada, sul on kõik need tehnika on kättesaadav. Inimese tugi. Seest väljast tehakse. Täielik. Nagu sa kõike kokku on. No, ma ei tea. Ja lihtsalt, kes muretseb nagu suvepuhkuse pärast, siis juulikuu oli vist see, kus tegelikult me ei anna nii kõvasti piitsa, me tahame ise ka puhata. Ja üldiselt on, et me lähme ikkagi grupi dünaamikas, et meil on pikem periood suvel, et me saame kõik need olulised asjad ära tehtud ja see on lihtsalt suvel meeldib. See on valgust ja kõik. Nii kui sa pildid saab. Ja valgust. Aga ta ongi see, et talvel on siuke see, et nagu tahaks hullutada kuskil ära. Tahaks koopas olla. Et mul on see, et ta just algab siin mai lõpus. Et ma arvan, et kui vägev sõit olema. Aga näeme siis, kui näeme. Ja kiirendame kõik koos äri. Väga vaid.